Tingin doon. Doon tingin. Sa ngayon, pwede malaman kung sino dito yung nursery parents. Almost here. Nandito lang volunteer per level. So, tigna tatlo. Sige, 1, 2, 3. Okay, thank you for volunteering. Sino ba po yun sa Kinder AM? Ulit. Nursery KM. PM. Nursery. PM. Nursery ka rin eh. Isa pa. Kulang pa. Kulang sa PM. PM. Kulang pa ng isa. PM. PM. Last year, sumali ka din. Oo, last. Yes po. Okay naman. Left, right, middle. Middle. Right. Gitna. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Successful. Okay na. Okay. Nasa na tayo? One line lang. Sige, tayo. Okay. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Gitna. Gitna. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Gitna. Gitna. Kaliwa. Kaliwa. Left. Right. Right. Middle. Gitna. Kaliwa. Kaliwa. Ang gagaling. Ang gagaling. Aba? Ay, teacher, hindi ko ito sabihin. Again, kanan. Ipit na. Madulas natin. Yan. Gitna. Gitna. Walang matatalo ata kanan. dyan. Kaliwa. Kaliwa. Ang gagaling eh. Ayaw nila magpatalo. Ano na kayo? Ay, kasi na yung pahuli. Kanan. Up. Sige po, kayo po yung mag-judge. Thank you po. Gitna. Kaliwa. Left. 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 Middle. Center. Nakakatayo pala siya. Gitna. Kanan. Kanan. Kaliwa. Left. Dapat huwag naantayin na. Dire-diretso. Center. Middle. Right. Left. Left. Right. Center. Center. Middle. Left. Left. Right. Center. Center. Thank you.
middle, left, left, right, right, center, center, left, left, right, right. Center, center, gitna, kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa. Thank you. Pagmamasa naman. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Okay. Mahal-mahal na matibay. Anong level yung mga natira? Nursery? Yeah. Okay. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Gitna. Gitna. Kaliwa. Kanan. Gitna. Gitna. Kaliwa. Kaliwa. Right. Left. Left. Right. Left. Right. Left. Left, right, Right. left, right. Left. Right. Left. Right. Center. Galing nila. Oo. Center. Gitna. Kaliwa. Aray ko na nga. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Gitna. Oh. Oh, sige. Okay, okay. Safe. Sabay-sabay. Ano? Kanan. Kanan. Oh. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Gitna. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Kanan. Gitna. Oh, ang gagaling sumayaw ng mga... Okay! Thank you! So lahat sila winner. Galing ah. Ang ilalaro naman natin, ang lalaruin natin ay pass the action. Yan. Pass the action. Ay, mahirap yan. Tayo. Pass the action. Pipili or magpili kayo sa grupo ng 5 kada kinder AM PM. Ano, tuturo na lang? Sige na. Huwag niyo ako ituturo ah. Huwag niyo ako ituturo ah. Ang time natin, house and lot. Papasok. Hindi, mas mahirap mamaya. Sige po, Kinder AM. Patalo pa tayo, Kinder AM. Limang nursery, 5 Kinder AM. Okay. So, ang laro natin ngayon, siopaw, siomay, isuman. Buti na lang pala. Mas mahirap. Pag sinabi mong siopaw, dapat naka-action mo kamay ng siopaw. Siopaw, dapat malaki ha. Siopaw. Dalawang kamay po. Pag sinabing siomay, pag sinabing suman, suman. Dapat sunod-sunod yun ha. So parang hepe-puri yung style natin. So instead na hepe-puri, ang sasabihin natin, siopaw, siomay, suman. Sabay-sabay muna tayo. Siopaw. Parang ano? Siomay. Siomay. Suman. Okay. So, okay tayo na ha. So, pabilisan tayo ha. Siopaw. So, pag sinabing siopaw, siopaw, may kasamang action yun. Okay. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Ba't nagpigit ko? Little shop. Basta yung siopaw malaki ha. Kasi lumit yun, siomay na yun. Dapat ganyan. Siopaw. Siomay. Matatanggal sa mami. Nagulat eh. Ang hirap pala nito. Oo eh. Buti tumayo na tayo kanina.
Shuman. Shuman. Siomaw daw, siomaw. Siomaw. Siomaw daw. Thank you. Siomay na, siomay. Suman daw, suman. Siomaw at suman. Okay. Mabilis matanggal. Nagkaliwala ko sila. Ano sabi mo? Pero ganyan, no? Tanggal pala na, tanggal. Shumaw. Shumaw. Nakakalito yun. Wala sila. Kita ulit. Tama, tama. Ay, ano tayo?